Radio San Gabriel Digital. Askïpan jilat kullakanaka. Kamisaki sasina arunt'asiñäni, yasa jichhüruxa wasitampi utjäwinaka markutt'anitaraki, jisk'a radionakam tuqi aruskipt'asipxañäni sasina, maymay jilat kullakanakampi aksa tuqinxa aruskipt'ataraki, kunayman tuqinakatay, lup'iwinaka, amuyt'äwinakampi jutant'awayapxi aksa tuqit qhanstayawayapxiw jilat kullakanakas, ¿no? Ukatawa wakist'ataraki 4 jayp'upachata, 5 jayp'upachkama. Kamisaki kullaka Carla. Walikïktati. Walik sañäni, jilata Freddy, kamisaki arumt'asiñäni, jichhüruxa miércoles urunqaraktanwa, taqi chuymampi arumt'anipxaraksman, amuyunakas arst'asiñäni, wakichäwimpiwa ñamakisa, akaxa, kutt'aniraktan utjäwinakamaru, aruskipt'añataki, taqi jupanakampi sasinwa qhanañchapxaraki. Jay ukaw, jay ukaw jilat kullakanaka, yasta kunatixa jichhürunakanxa wayn tawaqunakas kullaka Carla, sarant'awayapxiwa, yasta Cayompi, Cayompi sarant'awayapxi, masayp'ut sarant'awayxapxi, yasta Copacabana markar purnuqantañatak. Copacabana markaru, yaqhipanakax kayuki, yaqhipanakaxa bicicletata, jay ukhamaya sarant'awayapxixa, aka Copacabana markar, juma sarirïtat kullaka Carla. Ukhamawa jilata Freddy, chiqansa yaqhipanakax wakicht'astanwa sarañataki, juchanakat p'amp'acht'asiñataki, khitinakas jucharar jaqinakapkaraktan ukanak jilpachampi, nikunakax yaqhipanakaxa por costumbre, tradición ukhamataw sarant'at utjaraki, kaysa Copacabana markarus purt'awayapxarakchini, yaqhipanakax iglesias tuqinaksa mä peregrinación ukampis muyt'awayapxarqawxa, iglesianakas jilata Freddy, muyt'añ 12 iglesias católicas uksa tuqinsa y sarant'awayapxarakin, ukhamaw costumbres ukanakas utjapxarakistu, pero ukampisa qharürutwa phuqt'apxarakin jupanakax, jupanakax jallallt'arakiñän, amuyumpik sarantañän, thakinakanjamaw sarantapxarakini, ukat maymay municipionakas wakicht'apxarakchin inasa, akaxa jupanakar katuqt'añataki turistas jupanakarusa, jall ukhamata Copacabana markaru taqinis purt'añän sasin ukat. Yaqhipachanakax jilata Freddy, ni uka chuymampikix sarantxapxaraktanti, jan ukasti, yaqhipanakax inas yaqha amtanakampi kun akaxa uñtayxapxakiraki, machañanakampisa, umantasxapxakirakisa, jay ukham machatas purxapxakirak, jay ukhamakiw yaqhipachanakasa uñjasiwaxarak jilpachax waynuchu tawaqitanak jistanampi, jay ukhamat phuqt'ataw utjarak. Kunakat saywasanakaxa sarant'añän, costumbrenakasa utjapxistu, nayrjapachanakax chichila wichunakasaxa uka chuymam utjapxän. Pero yaqhipanakax sapxiw jilata Freddy, munat markachirinaka, aka Semana Santa uruxa, español jaqinakan apanitaw, sasin arsusiwapxaraki yaqhipanaka. Janiw jiwasan costumbrenakasakiti, sasin. Pero yaqhipanakasti uka chuymax utjaskiwa, amt'añataki alaxpach suma awkisan jiwawipa, Jesucriston jiwawipa, jay ukhamatampi, ukhamakipanwa, ukarunakas amt'at utjawaykarakini, Viernes Santo ukurjamawa, Jesucristox jiwayat uñjasiwayarakitayn, jiwas layku, jiwas juchararanak layku, tayku sawapxi yaqhipanaka. Ukatsti kunürus jaktawayxarakitayn, akaxa jaktawayxasinxa, ñamaki suyata utjawayaraki sawad aruma sapxiwampi, sawad arumaw jaktawayxarakitayn, ukax wali k'uchisiñanakampiw suyatarakixa, sarakiw iglesias católicas, khitinakas evangelistas, catequistas, ukhamata, jupanakaxa suyapxaraki, alaxpach juma awkisaw jaktanxarakini, jay ukhamatampi, jupanakasa ukhamat amt'anakaxa, yaqhipa tuqinakan inas phuqt'atax utjaskarakchi, jay ukhamata quri chuymampi, aski chuymampi, jay ukanakas suyatarakiniw, jilata Freddy. Jay ukaw suyatawa, jilat kullakanakaniwa, akax sistantixa ya hasta católicos taypinay sarant'ata. Nayraxa wali yäqatanaka, ¿no? Wali yäqatanwa, jilat kullakanak, khitinakati católicos jay ukhama. Evangélicos taypinxa mayjarakiw, ¿no? Mayjaw uksa tuqitxa, jilat kullakanak. Pero católico taypinwa sarant'apxi, nayraxa jilat kullakanak, ¿no? Waynanaka jilpach sarant'apxi Kayuki, kaxistanwa Río Seco, jay ukat sarant'awayapxi, hasta Avenida Panamericana, jay ukankama, hasta Batalla, Batallatxa, hasta Warina, Warinatxa makiptawayapxi, Tikina, Tikinatxa, hasta mistawayapxi, jay ukhama, kaxa viernes alwa puriñatak. 7 alwa pacharuwa jach'a misax uksa tuqin utjix, ¿no? Jay ukhamaw jilat kullakanak. Jay ukaw. Jichhaxa, yaqhipachaxa, ya está, yaqha jist'artawayxaraki aka Puerto Pérez, jay uk sarant'awayxapxaraki, Ch'uxasiwi, jay uksa tuqiw jak'akix sasin sapxaraki jilat kullakanak, ¿no? Jay ukaw, ukaxa ruta turístico, jay ukhamarakiw jilat kullakanak, ¿no? K'achampikiw sarantapxäta, yaqhipanakaxa, inapampa sarasin arumaxa, yasta autonakax jalanipxi, ukampis inasa taqatayasipxarakiriw, ¿no? Ukatxa, maymaya tuqinakanwa puestos policía taypin utjaraki, aka qullirinakas ukankapxarakiwa, aka yasqalltawayiwa, kawkitixa Cruce Peñas, jay uksan jilat kullakanak, mayaxa Warina markankarakiw, jay ukhama Tikina markana, Tito Yupanqui, jay uksanakanwa albergues, ukanakas utjaraki. Ukaxa, yasta Copacabana markar sarant'añatak. Ukhama. Jichhaxa, yaqhaxa aka Chuquiago markanxa jilat kullakanaka. Sapa viernes, 7 viernes istanay, jay uka, jichha vierneskama yas 7 jani. Alwata niya 3, 4 willta pachawa, wayn tawaqunakaxa, obrajes jay ukar jalapxaraki, ¿no? Jalapxi, yasta ukanxa misa 7 alwa pachar utji, yasta ukatxa, apimp, llawch'amp, manq't'asiwayasin, yasta kutt'aniwayxañaraki, uksa tuqin. Jay ukhamawa, aka Semana Santa urunakanxa, yas purinixa, jay ukan wakist'asipxaraki markachirinaka. Ukhamaw jilanak kullakanak, ukhamaxa wakicht'asiñäni jiwasanakaxa, amt'añatakistan, yaqhipanakasti, provincias tuqinakar jalawayapchini, mä fin de semana, samart'äwiwa, sasin familianakamp tumpt'asirisa, yaqhipanakax kun inas ch'uqi llamayatiris sarapxarakchini, juyranakaw apthapiña, sasin, ukanakampisa sarant'at utjawarakchini, ukat jilata Freddy, autox siqikipuniw uksa tuqit sariri, aka sañäni provincianakaru, ukat khursat ukhamarakiw siqik mantanxarakiri, pero amuyumpikipun sarañän, jan t'iju t'ijunak jalnaqañänit, yaqhipachanakax chijinakas utjarakir, jay ukhamawampi, ukat sax kutt'añxatañatakisti, ña ukhamarakikiw, kutt'añxañatakix domingo jayp'ux waliptatapiniw auto siqikipuniw jutani, trancaderas ukanakaxa, trancas tuqinakan, wali trancaderanakapiniriw, uksa tuqinakat amuyasirakiñän, ukhamatxa khitinakas urut alwitatpach jutxañän, ukax jutxarakiñän, jay ukhamampi. Arumanakax yastapiniw 10 aruma, chika arum ist'ayapxiriw trancaderanakax, ukhamatwa mantantanipxarak wali q'ipint'ata autonakaxa, kuna ch'uqi llamayt'atanakampisa, juyranaka apt'asiniwayapxarak, jay ukhamat uka kunkimpiw yaqhipanakaxa purt'añxa yatipxaraktana. Viernes, feriado, qharürutaniwa, akaxa horario continuo. Ukhamatwa Ministerio de Trabajo tuqin amt'at utjawayi, ukatxa Viernes de Santo, viernes uruxa, phuqt'atas utjawarakin, ukat yaqhipachanakax, ukhama viernesax, ukat yaqhipanakaxa mä jiwatax utji, almax utji, ukarus apxatt'asiwapxay ukhama viernes urunaka, yaqhipanakax costumbres ukanakax utjarak ampi, uksa tuqin jupanakas inas kun rist'ayasiwapxarakchin mä pachpa utjawinakan, yaqhipanakan utjaraki, Viernes Santo chixay kun aqt'ayasi, nakt'ayasi, sasin yaqhipanaka yatipxarak. Uksa tuqinakansa jallallt'arakiñän, ukhamaw yaqhipa sarawinakax utjaraki ampi. Jichhasti challwaw manq'añchapxiw jilata Freddy, challwan chaninakapaq qawqhankaskpachasa. Kunat challwax manq'añapacha? Uka challwaxa manq'añaxa, janiwa aychanakax ukhur manq'añäkit, uka turkakipañawa akax challwampi, jay ukhamatwa qhanañchapxarak yaqhipanaka. Jay ukaw, ¿no? Jilat kullakanaka, aka sistanwa ya está Viernes Santo, Sábado de Gloria, Domingo de Pascua, jay ukay, ¿no? Ya está, ukan janiwa, digamos, viernes urux janiw aychax manq'añäkit, ¿no? Jay ukaw jilat kullakana, waljani yatxaptanxa. Cha ukarux kunas manq'asiñaxa, queso, k'awna, ukatxa challwa. Pero jichhürunakanxa Intendencia Municipal, aka El Alto markatxa khaysa extranca, ¿no? Ani, kawkitixa, Final Los Andes. Jay ukarus aka Villa Dolores tuqirusa sarantawayapxi uñakipt'iri. Jila chaniru aljapxatäna. Yaqhipanakaxa thujsantatawa aljatax utjsasi. Kitantapxatayna, ¿no? Kitantasin, ya está, ukxa aparawayxapxiw. Ñaw inspección uñakipt'awinakamp sarantapxarak jilat kullakanak. Janiw jiwaskam yanqhachasiña utjañapäkitix kullaka Carla. Ukhamawa chikt'añän, kullakitanakar, jilanakar, jupanakampis aruskipt'anwaraktanwa, akaxa Final Los Andes tuqinakan, jupanakax aljt'asipxarak challwa istanampi, jupanakarus, ukatxa jupanakaxa chanipar aljt'asiñän, ukatxa irxatayasipxarak, ukat yaqhipachanakaxa, mä juk'ita, akaxa kamsnas thujsantata, t'amantata isnati, jall uka challwanakwa yaqhipachanakax wali baraturuk aljapxarakitayn sapxiw. Pero ya, kullakanakax yatipxaraktan alt'asiña, kunapachas challwaxa, akax chhuyukipun purt'aniwayi, ukhama tuqinakat yaqhipachanaka, kunas wat'akiskirpach puriyanipxay, ukhama alwaytanakata, jupanakax yaqhipanaka puriyañ yatipxaraki. A ver, ukat kunjamatsa yatsnakaxa, jan askïtapxa mä challwa. Qhanawa, naya alt'asirit jilata Freddy, yaqhipachax mukt'asa. Mukt'asa, ukaxa mukt'atsa, ukat yaqhipanaka sapxiwampi, jani mukhiraqitatatsa, ukat qhanapini uksa tuqinxa, q'aptataskaraki, ukat qhana thujstatax, thujstata jayatjam, jayanjam, jay ukhamat, ukat chaxa, ñamakisa, jall ukhamata yaqhipanakax ñamakis jiwasanakaxa, sarapxañanakasa walt'asiri, mukt'asa, ukat yaqhipachanakasti challwaxa p'iqinakap istanti, akax axllanakap jist'art'apxaraki, qhana rosadakiw, jan ukax wilakirakut. Estexa, jayana t'amtataxa, jan ukaxa thujstatax ukhasti, janiw ukax qamiratjamaxi. Qamiratjama, yaqha color café jistanti ch'umphirataxi. Ya. Janiwa rosaraxit ni wilaxis. Jall uksa tuqit amuyasiñaxa wakisiraki uka axllanakapampi acht'ayasiñ, jall ukat uñant'aña jilata Freddy. Ukhamatak kunkat uñant'asiñ, jall ukhama, ukhama, ukat qhanapiniwa, challwax thujstatarak q'aptat jistanampi, jall ukhamat ukat qhana amuyasirakiw q'aptatam jan q'at chhuya challwampix ukat. Jall ukham kullakanak khitinakas alt'asiñ yatipxaraktanxa, yatipxiw, pero khitinakas jani alasiñ yatipktan jupanakaru saraktan ukhamata. Ñamas chachanakar. Chachanakar. Chachanakar, na alasir sariritwa, ukat na alt'asin sábalo, ¿no? Ah, sábalo. Sábalo alt'asiniriti, ya está, ukat. Jani, akax fresquitoskiwa, kunka, akan sumaschi, mirá, sasin. Ya, jach'a challwanak alasinata. Jach'a challwa alasinata, ya está. Ajá. Utar purisin, thujstatakixi. Ajá. ¿No ve? Ukhamaw. Jay ukapi chachanakaru sinti kullakanakax sallqantapxarakituxa. Jilata Freddy, sallqantayasitapa ukham. Yatipxañanakama, yani sañakitix, ay, kunas, mä luqtit, ikiñar luqtit, naqir sartsat. Mä warminakax jiwasanakax, mä doble irnaqanakaw utjapxarakistu, pä kut irnaqistanti, kunapachatix jiwasax purt'tana, irnaqäwitsa utjäwiruxa, astapiniwa, utjäwinsa irnaqäwinakampi phuqt'askaktan kullakanakampi, yaqhipanakax chachanaka yanapt'asipxañanakasaw istanampi. Jilata Javier, janichu ukhamaki. Jilata Javier wali kun lisusiskak sa tuqinstanampi, jupax kun irnaqäwimpix na yanapt'arakta saraki. Jilata Edwin jupasti ukhamaraki, cual yansiwampi. Jupanakana sutipxarusa jallallt'anipxaraksmana, ukhamaxa yanapt'asipxapuniñan kuna irnaqäwinakan sasin taqpach jilanakar achikt'añäni. Jilat kullakanaka, jilatanak jumanakas uksa tuqit sumpin amuyt'asipxatsaña, ¿no? Kunatï jichhürunakan jay uka utjaraki, ya sabes, pues, sallqañtäwinakas utji, jay ukawa, aka Semana Santa urunkasin. Pero, kullaka Carla, juk'ampi arusisksnaw, llamp'u chuymampi, jichhürunakan qamart'añäni, inas yanqhachastan, ¿no? Wila masinaka taypis, amistad taypinakas, p'amp'acht'asiñäni jilat kullakanaka, ¿no? Yaqhipachax jan wali arunakampi yanqhachastan, coleratax arstan kunaymana, pero ukax janiw askïkarakiti jilat kullakan. Taqi ukanakata p'amp'acht'asiñäni, sasin aksa tuqitpacha amt'aypuniñäni. Ukhamaw jilanak kullakanak jallallt'añän ukhamaxa, taqpach munat markachirinakaxa, ukhamarjam phuqt'añän, amtanakampisa, khitinakas uka iyawsawinipxaraktana, alaxpach juma ukisar yaqt'añ kunkimpi, yaqhipanakax janiw ukan kun kawk nayax kunsna uk amtk sasin yatipxaraktan, pero yo tengo fe en el Dios, sapxi yaqhipanakampi, pero no tengo esa tradición, pero tengo fe, sapxi jupanakarus, jallallt'arakiñän, yaqt'atax utjarakiw jilata Freddy. Jilanaka akankapxaraki. Jilata akankaraki, jay ukhamaw, yo tengo fe, yo creo en el Señor. ¿No? Jallt'awis utji. ¿No? Jay ukaw jilat kullakanaka. Ukhamasti khaysa provincia Pacajes tuqit jutant'away jilata José, juparu katuqt'añäni. Aski jayp'ukipan, tío, kamisaki. Aski jayp'ukipan jilata kullaka, aski jayp'ukipan. Jallalla, hermano. Jallalla, hermano. A ver, arst'awañäni, tío. Kunjamakis Pacajes markaxa. Pacajes markaxa febrero mä jiwchaxa, jallu walja. Jallukiw. Jallu wal jalluntaskix. O estacionnakachkanxpacha. Ukapi. Kunja kusisiñaspachas. Jiwasjamaki coleraxtan sasinwa sapxi jilat kullakanakaxa. Ukhamaspa, pero de todas maneras, jalluqt'askiwa. Yapunakas kun, bueno, utjaskaniw aunque t'unitas. Pero de todas maneras, ukhamantan provincia Pacajen jilat kullaka. Mä askiw, mä jutawirna jutawit. Ya. Wiphalaruw ancha jisk'achapxi. Wiphalar. Ah, pasir urunakanxa walipuni jisk'achapxi khaysa Perú markansa. Ukhamarakipchapi aksans, aksans ukhamakirakiw. Pä, mä kimsa radionsa, walpini jisk'achapxi que un trapo de la cocina, sasaw sapxi, hermano. Ukapi khaysa Perú markan congresistas jupanaka sapxiwa aka, kunasa aka wiphalaxa, mä jan wali aski tukuyakaspasa, akaxa, kunjamati mesan akaxa apxat'ata jay ukhamaw sasin sapxaraki. A ver, juma uksa tuqit kamst'awaytasta jach'a tío. Bueno, icha na qhanañcht'añpi muntxa. Ya. Kullaka, kullaka. Cha, aka castellan armayt'asnasti, qhichwanakax jan yatkaspati, guaraninak, aymarnakpachpa san jan aymar sum yatxapxiti. Ukat castellan armayt'asnasti aka wiphalat. Ya, mayt'asiñän, arst'awañän, a ver. Querido pueblo Bolivia, quiero hablar sobre la wiphala, que hoy le dicen que es un trapo de la cocina, un trapo de la mesa. Pero quiero prestarme este castellano para que escuchen nuestros hermanos quechuas, guaraníes. Y hay otros también que no entienden aymara, ni quechua, ni guaraní. La wiphala. ¿Qué es la wiphala para ti, hermano? La wiphala es desde el Imperio Tiwanakense. Historia revisando, yo lo he encontrado así, que la wiphala es del Imperio Tiwanakense, hermano. Ya. En el Imperio Tiwanakense, los aymaras quechuas, los aymaras hemos manejado. Ahí está Tiwanaku, mudo testigo. Entonces, desde el Imperio Tiwanakense, Sudamérica, la Abya Yala, ahí está Pacajes. Pacajes era desde Tiwanaku, una parte de Oruro hasta Coquimbo, todo Chile, hermanos. Y los chayantas manejaban hasta Argentina, Paraguay, hasta ese lado. Los larecajas manejaban hoy que es Brasil, todo ese lugar. Y los omasuyos manejaban hacia Ecuador, Colombia, todo ese lado. Eso era el Abya Yala, hoy en Sudamérica. Así los quechuas hemos manejado. Pero cuántos años haya sido, yo no sé. Pero de todas maneras los quechuas también han dicho, ustedes aymaras han manejado el imperio. Ahora danos a los quechuas. Entonces los aymaras hemos dado a los quechuas. Hay muchos han dicho que los quechuas nos han dominado, había guerra. Dice, no había guerra. Los aymaras le hemos dado a los quechuas ya que manejen también. Y los quechuas se rinconan más al lado de Colombia, Ecuador, a ese lado se rinconan. Entonces, como el imperio incásico manejó, entonces nosotros nos quedamos como Qullasuyu marka. Ahí la wiphala quedó desde el tiwanakense, en el Qullasuyu marka. Entonces, ahí los quechuas, Chinchasuyu, Kuntisuyu, Antisuyu, organizan también otros suyus. Entonces, para eso preparan otra wiphala. ¿Ya? Y nosotros nos quedamos Collasuyu marka con la wiphala desde tiwanakense. Eso es la historia, algo que aparece, no mucho, pero de todas maneras, eso es el imperio incásico. Entonces, hermanos queridos, el rojo, amarillo, verde, que hoy es la bandera, pero eso han hecho los españoles nomás. En este rojo, amarillo, verde, ningún quechua, aymara, los de 36 nacionalidades de este lugar, no hemos participado. Todo españoles han hecho el rojo, amarillo, verde. No hemos participado. De todas maneras, la wiphala es más sagrado para los aymaras quechuas aquí en este Bolivia, hoy Collasuyu marka. Entonces, querida familia, eso es lo que quiero aclarar. La wiphala es sagrado para nosotros. Hoy en la Constitución Política del Estado ha entrado esta wiphala. Por eso están renegando los, no sé, los que no son aymaras quechuas serán, pues, ¿no? Llaman a Metropolitana, Radio Fides, que la wiphala es un trapo de la cocina, que este, que el otro. Tanto desprecio, pero de todas maneras, nosotros como aymara quechua, es sagrado la wiphala. Tal vez el rojo, amarillo, verde, yo no tanto aprecio, porque los españoles han constituido ese rojo, amarillo, verde. Ningún aymara quechua, ninguno originario ha participado en eso. Entonces, eso quiero aclarar, queridos aymaras, quechuas, guaraníes, las treinta y tantas nacionalidades en esta parte Bolivia que queda. Entonces, la wiphala es sagrado desde el imperio tiwanakense. Ukham parlt'awayt, kullaka. Walikiw, hermano. Walikarakchit, aka chiqan pantjas sakirakitasma munaka, akan parlt'apxay wiphalat hasta waljay uñakipt'apxta. Entonces, ukna sirista, hermano. Khaysa Perú markan hermano José qhanañcht'awayapxarakiw pasir urunakanxa, khitinakatix ñamakisa congresistas, jan ukasti maycht'atapkaraki, aka derecha sapxi yaqhipanakampi, wali jupanakax thutuwayapxaraki sasina, uka wiphalaxa kun khiti, sañäni, kaxa ch'umi jaqinakan, aystanti suni jaqinak, jay ukham mayja mä discriminación, wali mayjatwa uñtaywapxaraki, ukanakan banderanakakaspas jay ukhamat, pero juma qhanañcht'awaytaw, chay yaqhipa medios, uksa tuqinakan inasar ch'ukisiwinakax utjarakchi, aka Bolivia markasan, jay ukhamat yatiyawaytax. Pero ichax aka wiphala banderasasti, wiphalasasti, qillqant'atapi, aka Constitución Política del Estado tayka kamachisan, jall ukhamat mayachthapi, taqpacha 60, akaxa, 36 naciones, jall ukhamat janicha, hermano José. Ukhama ñas, ukhama niski, entonces, cha Constitucionan ñas wiphala ukan qhipi, pero de todas maneras, uñakipt'añaninaqa qhiparu. Naya ukat ayvisan sombrero iqart'astwa Evo Morales ukatak. Un aymara katxatawi presidente de la República Bolivia. Entonces, hermanos, akat khaysaru, aymaras, quechuas, guaraníes, gobierno janiw jaytamuchxsnati. Q'aranakarux janiw churxsnat mayampisa. Pasirin mä q'ara mantiwa, kunjams qullq apsusuyapx, kunjamarus tukt'awayapx, kunjams jiwatanakas uñstawi. Entonces, akat khuysaruna sañ munta aymaras quechuas. Debemos no dejar la República de Bolivia, los aymaras quechuas, para siempre ya dominarnos. Yo no sé qué dirán ustedes, de repente también estoy hablando mal. Ukham nax parlt'awayt, hermana, aka Radio San Gabriel uka taypita. Yäqañax wakisiw sasinampi. Yäqañax wakisiw, janiw, ya está. Aymaranakax wat'xstan jay. Ukhamaw. Wat'xstan jani, ikxstantax ñas. Mä símbolo ukhamarakiwa, qillqant'ataraki, ukhamakipansti mä símbolo ukhamarakiwa, jiwasatakix aka wiphala ukax jilpachax Bolivia markasana. Jilpacha. Pero qhipxar, qhipxaru, uñakipt'añäni rojo, amarillo, verde. Kawkhat sutatäpach uka wali lup'iñjamax. Uka españolkamaki lurasax, pero jani aymarax utjkänti ukanxa. Ukat uñakipt'añäni sumat, sumat. Niraki ñanqhachasiñänit, uka jaqinakarus ñanqhacharakiñänit. Entonces, uka arunakampiw jutawit, hermana. Nayrjapachanakax, hermano José, kunjamanas aka wiphalasax yäqatänt, janichu mä tiempo, nayrjapachanak. A ver, imperio tiwanakense, ukat imperio incásico, ukaru wiphalax purinxa. Pero kunapachati españolanaka purinxa, wiphalas lijphichantapxänwa. Españolanak akankan uka tiempowa wiphalax imantatax, hermanos. Entonces, janiwa wiphalax uñt'xasnanti. Entonces, hermanas, aka década 70, no, 80, ukapach maranakawa Genaro Flores manti como ejecutivo de la Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia. Genaro Floresawa ayayun wiphalx jap'aqayiwix, hermano. Na uka ratu uñjayät. Wal kusisiyäta. Pero ukapacha nayrakiw mä político, Movimiento Indio Tupac Katari, ukax uñstawi. Ukax wiphalampirakikiw oficinapan. Mitka. Mitka, uka uñstan. Entonces, hermanos, ukaru ñas nax jak'achasiwit Movimiento Indio Tupac Katari. Luciano Tapia, Constantino Lima, ukanakaw sarant'ayan. Entonces, na ukat sista, hermana. Aka rojo, amarillo, verdexa, a ver, qhipxar kunjamat uñjchiñan, pero wiphalasaw juk'amp sartañapa, hermana. Aka 2019 maransa thakichiswayañ munapxanaxa. Ukhama, entonces, jisk'achaña utjpachpi, peruanos ukham racismo uthakiriki, entonces, akans uthakiriki, ukham jisk'achasiñanakaki trapo, kusin trapo, kunawsas, pero de todas maneras wiphalaxa, desde el imperio tiwanakinsa, ni wasüwa urunakarakikiti. Entonces, uknax arst'awiya. Walik, walik, hermano José, walikpin ukhamat purt'aniwayta, arxayt'añataki aka wiphala, ukaxa mayachtaparakiwa, 36 Naciones Unidas, jall uksa tuqit ukhamatawa qillqant'ataraki, khitinakasa sarantapxaraktan jiwasanakax taqi jupanakaru jilpachax ch'amañ akaxa, representación jall ukhamat lurapxistu sasin. Jallallt'atataw, hermano José. Gracias, hermana, gracias, hermano, gracias, hermano. Cha, na aka radioru mä yatiyaw jayt'asiwirakta. Mä kimsa palabramp arst'awiya, hermano. Arst'awiñ jumankiw, hermano. Atención, segunda zona Laguna Blanca, sector Ulloma, ayllu Ch'aqulla. Este domingo 9 vamos a tener reunión extraordinaria. Nuestros coordinadores, nuestro comité del INRA nos han comunicado que el documento ya vamos a recoger de la presidencia. Entonces, hermanos, un documentito falta para completar ahí. Entonces, por eso, extraordinaria reunión urgente, este domingo nos reunimos en Laguna Blanca, vamos a firmar las comunidades. Entonces, de ahí, con ese documento, el comité de INRA, entonces va a recoger los documentos. Entonces parece que este año vamos a tener nuestros documentos. Pero en ese documento ya no existe dotación, que esto y que el otro. Entonces, hermanos, nos reuniremos este domingo en Laguna Blanca. Ayllu Ch'aqulla, segunda zona. Ukampi yanapt'asiwit, hermano, wal jallallt'apxsma jumanakaru, akham ar churapxist patanakar mist'añataki, ukham sas jallalla, Radio San Gabriel. San Gabriel. Jallalla wiphala, señor. Gracias. Walik, jilata José, jupa purt'aniwaraki kullaka Carla. Ukhamaw arst'añataki wiphala saxa, mä representación es un símbolo ancestral, jall ukhamata jayst'atarakiw jilanaka kullakanaka. Ukhamakipanwa taqpacha hermanos, hermanas, akaxa mä representación de equidad, armonía, solidaridad, reciprocidad, sistanampi, jall ukhamwa ñamakisa uñt'ayataraki, ukata wakisi yäqapxañanakasa, aka wiphalas uksa tuqinakat jilatax arst'awaykipan, ukatsti aka bandera tricolor boliviana ukaxa, español jaqinakan wakichatawa sasin jilatas qhanañchawarakina. No, jay ukaw jilat kullakana pasiri, ¿no? Pasiri maranakasa, ya está, aka 2019 uka maranxayas, unxtasipinakas uksa tuqit utjawaraki, kunati wiphala ukarux phichhantawayapxi, policía uksankirinakas, aka mapacha tuqit apaqasiwa, esto es república, sasin q'al khuchuqasinxa, maysa tuqit liwt'apxi, ukatwa jilat kullakanakas walipuni coleraysinxa, sartasiwayapxarakix, ¿no? Jall ukhamaw jilanaka kullakanaka, uka ñamakisa, amtanakas utjawaykarakina, jinqhachawinaka, tata policianakas ch'iyarasiwayapxaraki, Jay ukhamakiw uñjasiwaxarakin, pero ukat markachiri wal unuxtasiwayaptana, en nuestro país, Bolivia, somos revolucionarios y nos hacemos respetar, sasinwa yaqhipanakax arst'asiwayapxaraki. Yaqayasiptan, sasin. Pero khaysa Perú markansti ukham yanqhachäwinakax utjaway, jisk'achäwinak, pero inasa jan ukham mawk'ita juk'ampi revolución ukarus sarantawayapchit, pero sarantatax utjawayiw jilata Freddy, ñawa, 60 jila jiwaratanakaw utjaway Perú markana. Ukatxa, janikipunichitkam ist'atax utjawaykiti, aka congresistas, gobierno nacional taypita, ukhamarakiw thayjtawaxaraki aka jan walt'äwinakax. No, jani thayjtawaykiti kullaka Carla. Sarantasipkakiw jupanakas, yasta Perú markanakas sistanwa, pasirunakaxa yasta jist'arwayapxiw, manq'a alt'asiñatak, sañäni. Jichhaxa yasta unxtasiwinakam sarantawayxapxarakikiw. Jichhaxa amuyasipkiw mä estrategia, uksa tuqirus arunt'añäni, cerco a Lima. Jay uka utjani sasin jilat kullakanaka. Pero aksa tuqitxa maymaya medios de comunicación Perú markan janiw qhanstayapkiti. Uksa tuqinxa, ¿no? Jupanakas sapxiw, jani jiwatanaka utjkiti, ni kuna sumaski askinjam sarnaqasipta sasin. Jani unxtasiwinaka utjaskakiwa aka Perú tuqina, kawkitixa, sistanxa aka Puno, Juliaca, Tacna, jay uksa tuqina, jilat kullakanaka. Kuns mayip jupanakax sarxañapa, Dina Boluarte, jupax janiwa, akaxa presidente ukham uñt'atäkiti sasina Perú markar. Congresista ukanakas jist'antatäxapxañapaw sasin. Waljaniwa khaysa Lima markarux purnuxtawayapxi. Jay uka Limanxa yasta jiwatanakas uñstawa, pero jani qhanstayapkiti uksa tuqin. Mä análisis uksa tuqit uñjt'awaytan jilanaka kullakanaka, comparación con nuestro país, sistan Bolivia markasampixa, qawqha phaxsinaka ch'axwawayapxaraki, jall ukhamata, jiwaratanakas utjawayñapuniwa, aka Bolivia markasan kunapachatix Jeanine Áñez jupaxa, presidentetjam utt'ayasiwayaraki, ukhamax nayax constitucional ukhamat sasin, pero wali unxtasiwaytana, phiñasiwayapxi, hasta mistuñapkam jay ukhamaw ñapuni lurt'asiwayarakixampi. Pero khaysa Perú markansti, qawqha phaxsinakarakisa ch'axwat utjawaxarak, janiwa anchhitkamax ist'äwinakax utjawaykiti, ukataw sarakiyätan jiwasanakaxa, ukhamata inas mawk'ita thayjtäwinakax utjawayakarakchasina. Qawqha phaxsinakas jupanakax ch'axwawayapxaraki, pero janiwa thurkatawataxa utjawaykiti. Walja jiwaratanakaw ña utjawaxaraki, jall ukakiwa utjawayaraki. Jichhaxa, kunas wakisispana, jistanwa mä comparación, mä wakichäwinsa análisis luraskarakiyätanwa. Los bolivianos somos revolucionarios, ch'axwirinaka, jikikipiritan, pero yaqha markankirinakasti janiw, pero Bolivia markasatxa copiaqasiñxa, jan ukasti akaxa jamuqasiñcha sistanti, yanapxaraktan, pero janiw ukakamaxa puriwayapkaraktanti sistan. Pero ukampi janiw sañ munkaraktanti, jumanakax ukhamaru qhipaqtam. Jan ukasti sartaskakiñasawa. Pueblos indígenas a nivel Latinoamérica, mayacht'asipxañanakasaw janicha, ukhamata ch'axwampi jikikipañataki, yanqha español jaqinak yaqhipanakax sapxtanwa, akax sarxañapa, jiwaskam amnaqasxañäni sasin. Uka kunkimpiwa khaysa Perú markans ch'axwatäkaraki, Bolivia markasan kikiparakiw arsutax utjaskaraki. Suykarakiñäniw jutiri elecciones taypinakat, pero yaqhipanakax sapxiwa, nosotros mismos tenemos que manejarnos. Janti China markanxa jupanakpurawa gobernasipxampi, Bolivia markasan jiwaskamax janit gobernasiraksna, jay ukhamat jiskt'asiwinakasa utjarakiw jilata Fred. Kunatixa jiwasanakaw apnaqasxañasa, sasin, ¿no? Jay ukaw jilat kullakanaka, ¿no? Jay ukaw Perú markans ukakipkarakiw. Yasta kawkitixa Pedro Castillo, jupawa yasta maxat'awaraki, pero aksa tuqinxa yanqhachäwinakamp juparusa yasta sistanwa jaqsuwayapxarakiwa uksa tuqin. Jilat kullakanak, jay ukaw, pero Perú markanxa yasta pasirunakas aksa tuqiruxa, yasta anqax markat uñakipt'irix derechos humanos uksankirinakas jutantawayapxarakiw. Aksa tuqin Bolivia markasan sapxi, janiti Perú markar sarant'apxaspa, jay ukanwa jan walt'äwinaka utjiti, sasin sawayapxi, ¿no? Uksansa ukhamaw jilat kullakanaka uñakipt'asipkaraki. Ukhamaw. Kamaskarakiñäni, pero ukhamawa sarnaqäwinakasaxa, aksa tuqina ukakipkara Perú markan, pero jupanakas unuqtasisipkakiw. Niyawa Tribunal Electoral, jay uksa tuqi Departamental de La Paz uksankirinakas purt'anipxi, jupanakampis niyaw aruskipt'añäni kullaka Carla. Elecciones ukanakaw utjan sasin wakicht'asinipkiw, kanchkam arumt'añän, khitinakax anqax markanakan uñt'apxarakistu, ist'apxarak jupanakarus jilata Celso Huanca, jupar arumt'añän. Muchísimas gracias, hermano, por sintonizarnos o por vernos, escucharnos, sistanwa, jilata Mario Quispe Lecoña, jilata José Luis Vargas Márquez, muy interesante sarakiwampi, juparus jallallt'arakiñäni, Lucas Aduviri, juparus jallallt'arakiñäni, saludos tío desde, saraki kawkhatapini jupax arumt'asinirakchi. Jilata kullaka Ricarda Arratia arumt'asiniraki, yo desperté con rojo, amarillo y verde siwampi. Nayaxa yuriwaytwa, akaxa rojo, amarillo, verde, ukawa bandera, ukax utjarakitayna sarakiwa, pero mis abuelos habían sabido manejar bandera blanco, siwa, achachila awichunakasaxa, janq'u banderanak amnaqapxarakirïtayn, jall ukhamat arst'awayapxaraki, ukhamakipan juparus jallallt'arakiñäni. Akaxa sarakiwa, arumt'asina, ñamakisa, tiempo, la luz y saco no era conocido, pero la bandera, los tres colores, tiene significado, pero también se ha visto mal porque mintieron, siwa, y robaron para usarnos, siwa. Yaqhip pachanakax ukhamatwa markachirinakax lup'ipxarak, jupanakarus jallallt'arakiñän, khitinakasa internet tuqinjama uñtapxarakis, sist'apxarakistu jupanakarusa. Wiphala uksa tuqitwa aruskipäwinakax utjawaykarakïna, ukataw jiwasax mä juk'itasa uñakipt'awayaraktan. Jichhasti khitinakas wakichasipxarak jilata Freddy, jallallt'añäniwa, akaxa tribunal, akaxa electoral uksankirinakaw akankapxaraki, jupanakawa mä simulacro, ukhamanit jilata Freddy. Jay uka uñakipt'apxani kunjamsa chhijllawinaka sarantani, aka Cotel, ¿no ve? Jay uka chhijllawinaka utjani, akankiwa, socios, ¿no? Ukhamapxaraki. Akankarak kullaka Carla Nino, ukatxa Ruti Mamani, jupanakampiwa aruskipt'apxarakiñäni kullaka Carla. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, chiqansa ñapun wakicht'asipxaraki, kawkhantixa mä simulacro wakicht'awayapxarakini sistanampi. Kunjam chimpunt'awayapxarakini, khitinakasa socios de Cotel ukhamapxaraki, jupanakawa aksa tuqin yant'asiwayapxani sistanti, kunjamasa socios jupanakaxa chhijlliri sarapxarakini, jall ukhamata. Jupanakax El Alto markana, Chukiyawu manqha markana, ukhamaraki khaysa Viacha uksa tuqinwa, recintos ukanakax jist'aratarakini, sasin qhanañcht'awayapxaraki. Jichhaxa nayat votir sarasta sasin yaqhipanaka sapxarak pachatanampi, janiwa, khitinakasa teléfonos Cotel ukanakanipxaraktan sistanwa, akax 280 y tantos, 283, 281 sistanti. Jupanakaw chhijllir sarapxarakini, domingo llätunk urunak saraqkipana, aka phaxsit, jall ukhamacha kunsa apxart'asiwayapxarakin, kunapacharus jist'arawayapxarakin, kunapacharus jist'ant'awayapxarakini, kunjamas votos ukanakaxa jakthapt'asiwayarakini, taqi ukanakawa yatiyawapxarakina. Qawqha candidatos jupanakasa wakicht'ata utjawayapxaraki, aksa tuqit sistanwa, Consejo Administración uksa tuqita, ukhamaraki Consejo de Vigilancia jupanakaruwa chhijllawayapxarakini. Jay ukawa jilat kullakanaka, kullaka Carla, y hasta kullaka Carla, jupampi aruskipt'añäni, jupax aksankaraki, y hasta jupaxa kawkiti facilitadores, ukhama purt'anipxaraki. Hermana Carla, muy buenas tardes, bienvenida al programa. Muy buenas tardes, hermanos, hermanas. Estamos aquí para darles un poco de todo lo que este proceso vamos a vivir este 9 de abril, lo que son las elecciones de Cotel. ¿Cuántos candidatos se están postulando? Para lo que es el Consejo de Administración tenemos 32 candidatos y para el Consejo de Vigilancia tenemos 12 candidatos. ¿Y cuáles son las funciones que ellos van a realizar? En realidad, lo que nosotros hacemos es capacitar a los jurados electorales, ¿no? Entonces, para las mesas que el día 9 de abril se ha escogido cinco, se ha sorteado en realidad, ¿no? Cinco jurados electorales por mesa, entonces, como mínimo tiene que funcionar las mesas con tres jurados electorales, un presidente, un secretario y un vocal. Entonces, durante todas estas dos semanas hemos hecho un proceso de capacitación a estos jurados electorales sobre sus funciones que deben de cumplir el 9 de abril, ¿no? Es como toda elección que hemos pasado, solo que en esta elección hay ciertas particularidades, ¿no? Por ejemplo, una de las particularidades de esta elección es que los socios que vengan a votar, el documento que deben presentar, entonces, es el carnet de identidad. Es el carnet identidad, ¿no es cierto? Ukwa mayt'awayapxarakini, kunapachatix jumanakaxa chimpuntir sarapkat ukha, carnet de identidad ukwa mayt'apxarakini, uñjt'askaraktanwa, carnet de, akaxa personal, ukhamarakiw hermana Carla. Exactamente. ¿Y después? Después del carnet. También pueden votar con lo que es la licencia de conducir. ¿no? Es una particularidad de esta elección. Ah, ya también pueden acudir con licencia de conducir. Khitinakasa, jilanaka kullakanaka, jiwasanakaxa, carnet, janiw akaxa, licencia de conducir, yaqhipanaka brevetstan jilata Freddy ampi, ukampixa sarant'awayapxaspaw voto chhijllir. Ukarusti, hermana Carla, ¿qué más? Y también con el pasaporte, ¿no? Ah, con el pasaporte, ¿no? Bueno, los requisitos son, esencial, el carnet de identidad, ¿no es cierto? Todos tienen carnet. Ahora, hay otros se olvidan lo que es el carnet, van con su licencia de conducir. Bueno, y en otro particular sería el pasaporte, ¿no? Ya. Ya. Y fuera de estos tres documentos, ¿qué más tienen que llevar los socios? Para los socios solo esos tres documentos, pero también hay otras personas jurídicas que las que pueden votar. ¿Quiénes son estas personas jurídicas? Son los representantes de institución, empresas, ¿no? En los cuales ellos van a venir justamente con el carnet de identidad. Y también van a venir con lo que es una carta notarial, un poder notarial donde indique que él es el representante de esta institución, ¿ya? Entonces, con estos dos documentos, también los representantes legales, pues, jurídicos, ellos van a venir a emitir también el voto. ¿Es obligatorio? No es obligatorio que acudan a, pero por la cooperativa, ¿no? Los socios más que todo, entonces, para que vengan y puedan emitir su voto, ¿no? Puedan escoger a sus autoridades, ¿no? ¿Y la edad no importa o tiene que ser el dueño siempre? Sí, los titulares de la línea, eso sí, lo que es el voto no es transferible. Entonces, el titular, tenemos una lista de habilitados en la cual está el nombre, el apellido, el carnet de identidad y la fotografía y todo de estas personas, los que son los titulares de las líneas. Así, idéntico como se hace las elecciones, ¿no es cierto? Sí, generales, casi similar a eso. O gubernamentales, digamos, ¿no? Exactamente, ¿sí, no? Como le digo, son iguales, solo que esta particularidad de los documentos, que está en lo que es el reglamento de COTEL, ¿no? También otra particularidad que tenemos es que en el momento de votar, van a votar en lo que es el Consejo de Administración hasta cinco candidatos, ¿no? Entonces, pues, por cinco diferentes. ¿Cuántas veces? ¿Cinco veces tienen que marcar? Sí, por cinco diferentes candidatos. Ah, ya. Y en el Consejo de Vigilancia hasta tres candidatos. ¿Y cuántas papeletas va a haber? Solo dos, como vemos aquí. Dos papeletas. Esta es la papeleta. Esta es la primera. De administración. Ah, de administración. Que es color café. La primera que se va, sí. O sea, esto es color café. Y también tiene los 32 candidatos. ¿Y cuántas veces en esa papeleta tienen que marcar? Hasta cinco candidatos. Cinco diferentes candidatos pueden escoger lo que son los socios, ¿no? Los socios. Ahí está. Cinco candidatos. Hasta cinco candidatos. Eso es en la administración. Consejo de Administración. Y tenemos aquí la papeleta para Consejo de Vigilancia, que es color ploma. Ploma. Y tenemos 12 candidatos, entonces ahí hasta tres candidatos. Tres candidatos. Tres diferentes candidatos pueden escoger. Ya. Jilanaka kullakanaka, khitinakas ukhamaxa socios ukhamapxarakta COTEL uksa tuqitxa, jilata Freddy ukax uñjt'asktanwa candidatos akaxa Consejo Vigilancia tuqiruxa, kimsa kutiwa jumanakaxa akaxa jijunt'iri, no importa la marcación, un bien, una X, ¿no? El voto válido es cualquier marca, inscripción, signo visible, ¿no? Kimsa kutiw jumanakax jilanaka kullakanaka jijunt'anipxät ukarku, chax ninkhara uñacht'ayawakistu ukasti, akaxa phisqa kuti, phisqa candidatonakaru jumanakaxa chhijllanipxarakismana, jall ukhamatwa qhanañcht'awayapxarak ukhamaxa, aksa tuqinakat jiwasaxa, munat markachirinaka, khitinakasa socios ukhamapxaraktana COTEL uksa taypitxa sarant'awañan stan jilata. Ay, ukhamaw kullaka Carla, a ver, jawst'äwinaka tuqt'añäni, y hasta jilata Sabino, jupaw jawst'anirakistu, jupaw aymar aruta sumpacha qhanañcht'awarakini aksa tuqit. Jilata Sabino, kamisaki, aski jayp'ukipan, arst'asinkakim. Jilata kullaka, aski jayp'ukipan arunt'asiñäni jilanakar kullakanakaru. Kaysa provincia apsanakan wist'apacha Radio San Gabriel wali uñt'at qamasan radio sapxiriwa, ukhama arunt'asiñäni jilanaka kullakanaka. Waliki, waliki, hermano Sabino, jallallt'atätawa, jichhaxa qhanañcht'añäni, ñawa pani kullakanakax purt'anipxarak qhanañcht'iri, kunjamas chimpunt'iri, domingorux sarant'awayapxarakini. Jichhaxa inasa yaqhipanakax sapxarakstan, taqinit chhijllir sarapxas, khitinakarakipach ukanakas sasin, mä juk'it qhanañcht'añäni, hermano Sabino, khitinakasa chhijllir sarapxani, taqi ukanakata. Ukhamaw chiqasa, Walispawa qhanañcht'aña, aka domingo sañäni 9 de abril uküruxa, domingo de Pascua, ukham yaqhip jilanak kullakanaka past'akarakini, wapasiniwa elecciones chhijllañataki khaysa autoridades, consejeros de administración y vigilancia, COTEL uksa tuqina, ukatakisti chhillt'asiniwa phichqa consejeros de administración jupa jilanak kullakanakaru, ukhamarakiwa kimsa consejeros de vigilancia, ukhaniw chhillt'asini, ukasti kimsa maraw jupanakax irpnaqapxani aka Cooperativa de Teléfonos La Paz uka irptañataki, ukatakisti utjarakiwa mä lista sañäni, casi 29.500 ukha socios jupanakawa ukanxa wakt'ayata voto jaqur sarañakapataki, ukakipansti, kawknïr jilanak kullakanakatixa socio ukhamäpkixa, ukanakiw sarapxani uka voto jaquri ukanakaru, janiw taqpacha markachirinaktakïkiti, aka elecciones general, subnacional ukhamataxa. Ukatakix utt'ayatawa recintos electorales sañäni, aka Chuquiago markansti utjarakiwa 12 recintos electorales. Ukhamarusa Altupata markatakixa utt'ayatarakiwa pusi recintos electorales, ukhamarusa utjiwa khaysa Viacha uksana mä recinto electoral utt'ayataraki. Ukhamakipanxa chhillt'asiniwa 40 mesas de sufragio uksana. Ukatakiw wakt'ayatän uka urunakaxa, jurados electorales jupanakaru capacitación lurt'ata, kunjamtixa jupanakaxa voto jaqunt'apxän uka uruxa, ukhamarjam. Mä característica sañäni utjarakiwa akanxa, kunatixa voto múltiple ukham sas uñt'atawa aka elecciones ukana, kunatixa mä socio wakt'ayatäki uka voto jaquñaptakixa aka autoridades jupanaktakixa, maynix phichqaniruwa chhillt'aspawa sañäni, phichqaniru. Ukhamarusa, ukaxa administraciones de vigilancia, kunatix administraciones, perdón, consejeros de vigilancia ukansti kimsaniru chhillt'arakispa. Ukhamatwa jupanakaxa, 80 autoridad ukawa chhillt'asini aka domingo uruxa, domingo 9 de abril. Mesas de sufragio ukansti wakt'ayatawa, 80 alwat hasta 700-kamawa llawirt'atäskani aka mesas de sufragio ukanakaxa, ukarjamawa socios kawknï jilanak kullakanakatixa teléfonos, kawknïpta teléfono fijo aka COTEL uksat mayt'atäptaxa, jupanakawa voto jaqunt'iri sarapxäta jilanak kullakanaka. Ukawa qhanañcht'añaxa inasa walïchispa jila kullaka Radio San Gabriel irptiri. Waliki, waliki, jilata Sabino, jallallt'atätaw, askinjam qhanañcht'awayta. Aksa tuqin, a ver, jilata Sabino, niyasta pani kullakitanaka akankapxaraki, a ver, kunjamapunisa domingorux apasini, mä simulacro, jay uka lurt'apxaraki, jilata Sabino. Akankarakiwa kullaka Ruth, ukatxa kullaka Carla, jupanakaw uñacht'ayapxarakini, papeleta kunjams jiqunt'apxani, taqi ukanaka, jilata Sabino. Jay ukampi sarant'apxaraki, waliki, jilata Sabino. Sawayañäni, ¿no? Jupan qhanañcht'awarakistu, ¿no? Yaqharatkama, ukhamarusa, jumanakaru mä invitación sañäni, jawillt'apxäma, kunatixa qharüru mä conferencia de prensa uka utjani a las 10 de la mañana, ukhamarusa inauguración de jornada electoral, pues, wakt'ayatarakiwa, a las 7:30 de la mañana, Colegio Aspiazu, ukanwa mä inauguración de jornada electoral uka wakt'ayata, ukhamarusa, 6 de la tarde, ukawa mä sesión ordinaria, saña wakt'ayata sala plena, aka phichqapañ vocala ukana qunt'asipxa, voto jakthapiñataki, ukhamarusa ukürpachawa khitis atipt'atayna ukaxa, markachirinakaru yatiyatäxani mä conferencia de prensa ukana jilatanaka. Waliki, waliki, jilata Sabino, yuspart'awayañäni, jilata Sabino, jupar. A ver, kullakita Ruth, a ver, kunanakampis jaqhat'awayañäni, ukatxa mä simulacro, kunatix pachakixarakini. Ya. Muy buenas tardes. Chhijllañ uruxa qalltaniwa 8 alwa horasaru. Ya. Ya. 8 de la mañana. 8 de la mañana, ¿no? ¿Hasta qué hora va a ser, hermana? Hasta las 4 de la tarde. Ah, ya, hasta las 4 de la tarde. Khitinakasa jutapxaspa, socios, socias, ¿no? Jilatanaka, kullakanaka, lista de habilitado uksankapxi, ukanakawa jutapxani. Taqini. Taqin. A ver, hermana, qhanañcht'añän mä simulacro, pachawa, pä k'atanakampi. ¿Cómo van a elegir dónde van a marcar, hermana, y dónde van a depositar la papeleta, hermana? Aquí tenemos dos ánforas, hermana. Tenemos dos ánforas. ¿Cómo se va a desarrollar? Un breve, por favor, hermana Marituco, achikt'asipxsma, mira, sum sasina, achikt'añän, kullakanakaw jutant'awayapxaraki, ukhamata yant'asiñataki. Por favor, jilata Freddy, uksa tuqit yant'añän, a ver, kunjamasa aka amtax apxt'asini. Ya. Lo primero que va a hacer es el socio, se va a personar, ¿no?, a la mesa. Ya. Entonces va a presentar lo que es el carnet de identidad al presidente. El presidente va a verificar que sea efectivamente el socio, lo va a buscar lo que es en nuestra lista de habilitados que les indicamos, ¿no? En la lista de habilitados lo va a encontrar y le va a pedir, por favor, que coloque su firma y su huella, ¿no? Entonces va a colocar la firma y la huella. En el caso de la huella, como estamos todavía en pandemia, entonces van a utilizar el cotonete y solamente van a marcar el dedo con el cotonete y el cotonete se va a botar a lo que es la bolsa de basura que les vamos a entregar. Exactamente. Una vez que ha hecho eso, entonces el presidente va a agarrar y va a mostrar lo que son las papeletas, ¿ya? Siempre vamos a empezar por lo que es administración. Administración. Sí, de las puntitas de aquí arriba, sí. Le vamos a mostrar para que vea el socio de que la papeleta no esté marcada, ¿no? Que esté vacía. Entonces lo vamos a doblar y le vamos a indicar al socio que salga con la papeleta doblada. Se lo entrega, ¿no? De la misma manera, lo que es la papeleta de vigilancia va a mostrar al socio que está totalmente vacía, no está marcada, le va a doblar y le va a indicar al socio que salga con la papeleta doblada. Mientras ingresa el socio a lo que es el recinto reservado a emitir su voto, del certificado de sufragio, el secretario va a agarrar y va a buscar lo que es el certificado de sufragio, va a arrancar y en la parte de atrás va a colocar el sello de mesa más su huella y su firma. Una vez que salga lo que es el socio, vamos a agarrar y a las ánforas que el vocal va a cuidar, entonces va a indicar, ¿no? Que el mismo, la ánfora también tiene el adhesivo café y va a ir la papeleta café de administración. Y también a la que tiene la vigilancia, el adhesivo plomo, lo mismo va a venir la papeleta que tiene de plomo, de vigilancia, ¿no? Una vez que ya ingrese la votación, se le va a devolver lo que es el documento que nos ha presentado más el certificado de sufragio. Y esa es la hermenéutica que todas las 8 horas van a hacer los jurados electorales con los socios que vengan a los recintos electorales. O sea, el día domingo, ¿no es cierto? El día domingo. ¿De qué hora a qué hora va a ser, hermana? Desde las 8 de la mañana, 8 horas tiene que funcionar las horas. Muchas gracias, hermanos. Tribunal Departamental Electoral tuqitwa purt'aniwayapxarak jilanaka kullakanaka, ukhamata mä sufragio, jall ukhamata akaxa mä simulacro istanwa yant'asiwayapxaraki. Taqi chuymampiw jallallt'aniwayapxaraksma ist'apxatanakamata, nanakampisti jikisiñkam sañäni jilanaka. Waliki kullaka Carla, arumanthi kutt'anipxä jilat kullakanaka. Aski jayp'ukipanaya. Radio San Gabriel Digital.